maso tiano awal suya ngila wala kyo eva mai le se fulu lima iva kolu amo Radio Samoa Bevela O mawhaiuna awina tu telefon mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le ADS Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, faselau. Tolu iwa, lua o, faselau. O te fia whatalofo le nei asa fōlu tātou tunu o tātou whenua i ma futa whaatawhita le ngā ruenga o le nei vā yaso talatau longo usi mai alau whaafonga. He tōrus fururua tangata nu o Samoa. Wa wha o popo atu nei le whaita wā whai o tangata anu o New Zealand. E ina wāloa ia le veo i la tōma City Seni o Aotearoa. O se sauninga le ofisa le malo o New Zealand lo tātou wasanu. Na wha whelo iai i la tōma le komisina māwalunga o New Zealand i Samoa. Le tamaitai o si 11 tua. O tua ao se tasi o na mātua po grandparents o ni tangata anu o Samoa. Na malanga atu i New Zealand ma wha mautu ai. I le valu se furu le nei o tau sanga tanu wai. I se whaasana launga mai le ofisa le malo o New Zealand i Samoa, e wha alawi lo ai le mau o City Seni New Zealand o ia tangata anu. O wha ilo ai se vaenga o le saunuanga le tamaita i komisina mawalunga na whaia i lea sauninga. Na ia wha ilo ai le tau o tere le umi o le City Seni New Zealand, ona o wha manianga mawai. O se tasi o tangata anu o Samoa o maua lea tangata anu o le tina o Cecilia Bartley, o lona to'olua o se ali mai New Zealand wanga ba ai lea tina ma o na alo e to'olima e maua le City Seni o Aotearoa. Wa umai le ofisa le va ai tau se va inga mamao, e tau la i ai tā pena penanga le iai o Samoa, i le vai tau o a whāma timunga ma mawha, a o mori mauina ai le nei vai aso winga wha le tonu o le tau. O wha li e le vai inga mamao winga o le tau mo le atunu e tasi le wha, e ono lampata i ai Samoa, mai ono o atulo na malosi, i le la sangatolu po le category 3. Pei tai e titi lava se avanoa, e a fiairo tātu o tunu i tūlanga ma ale o le tau. O lo wha malosia lapta ingo timungo ma mafa, ai wha malosia whautuanga o lo longa, sa vidi malolosi ma whautuanga, mo o ngā sami uma o lo tātu o tunu. O le porokalame fisoa soani o le Pacific Partnership, le wao fiai sui o le fitafita o le malo a Amerika, i se whainga paanga maisi malosi tau fitafita pe o le malo Australia, ma le atunu o Farani. Leo lo whainga se lanto ngā luenga fisoa soani o le tātu o tunu e vai fuai fo mai, ma ia malosi tau fitafita e au noa ma se tatongi. O mori mawina ile to o tero le atunu wanga i whalema i whai tu malo i upolu, mo lea fisoa soani. O le stofi le nei o lo mawai lea fisoa soani i whalema i whai tu malo i Sanapu, ina ua mai ai whalema i Pautasi o le Lomanu ma Whaleolo. Ai mai se foi o le ngā luenga whapea na whaatino lea i le hall, ale e whakasa i Molino. Les Farina le whaingo le vai asa o whamoe moe o atuai, i le whalema i whai tu malo i lufi. O mata po o whafonga whapea nifo po o loa, o lo au tu i aile ngā luenga fisoa soani a whoma i lea por kalame. O se tasi o fisoa soani o lo whaatino ai, o fitafita ia mai le malo o Falani, o lo latu to e fausia nisi o whalea onga tūlanga lua ma whaale leia. O le asfreile e peo na whailo ai se so upo o lea por kalame fisoa soani, e whaiai se whaalo alo le fitafita o le sami e Farani, mo sui o le tātu malo whapea nisi o malo wala au ria. Ma u wha moe whaia lea tali whaalo alo i lunga o se wha leo leo le sami, mai lea malo o lo ilo tātu o tino. Wa manino nei le tūlanga wa to oto i eitangi e valu na whaulu atu i na whaamasinonga mawalunga, o na morianga o whainga whaala tua, sa ali e ni mai le whainga palo ta tere le tino, ma ua ta oto mai ai e tonu lava tangi u sueina le whaamasinonga, o isi tangi e 5 wa toe ave i tua. O le mata upu mai whale ali li tasi sa whafonga ina, i le au audio le soluro le vai aso nei, ma tu ina atu ai fora sanga lo i ai tu a wai, i le whaelo ai leo mafua anga,
o le taunuu o le na tu ina tu mua le tangi whapea le na molia ina ia toi ave i tua le nei mata upu. O ta tia tua i nei les freile le nei vā yaso e toi vala awai mo le wha mauni ai o le marienga wa au tasi i ai tu awai o lea wha masinonga. O stasi leo tangi le wha tūlanga e amata su e mori mau i le vā yaso nei. Mori mau ia langolango ai mori anga le tu tangi whapea mori mau le tu o lo tua ia e langolango ai fo i mori anga whaasanga i le na wha uruina le nei mata upu. Pei ina wha i loa i le vala aunga i le solua e lo ia. Ua iai se au ta singa i se marienga i tu e lua, ina ia ave i tua ona ua tau nuu i se le lenga. Sa ili tata le whaam sinonga wa whawhaia se wha i unga, ona sa polo ina lo ia te pena atu ni folasanga, e wha i lo ai mafua anga tonu o lea tūlanga. O le mai au ia folasanga i le solulu wa tolo poa tua i tai au le sfreile, e wha mautu ai se finangalo le whaam sinonga le tau nuunga ua maali dia i ai le na tangi, ma le na whaasanga i ai mōrianga, o whainga wha la tua, o le sui whaipule leo whale ali li tasi lea na toe whirifinia, i le palo te tele, le fionga toe lupe maui au tele pou muli nuku o le semo. O le tō wha i atu i loma tūsa la ni selota la meko, sa tau wā mo le tū wha upu whai e pui puia i a te tau tangata, na wha uruina atu ne nei tangi i le wha masinonga. O wha awau le su e mōni mau o le tangi tau palota mai wha asale le angalua, ina ua toe fonga ina lea mata upu tau wha masinonga o le palota i le solulu. Ina ua tuana i le solua sa le wha aua winai, o no le wha ilo ai le lo ia le tūtangi, o iei se fina ngalo le na tu ina atu le nei mata upu, le fionga ia mangele se kati fiaui, ina ia ave i tua. Na wha ilo ai le tamali isa na saunuanga le mauta wha masino, ina tai au le solua o le amtalia taurumanga o le wha masinonga, o le tali lea le atua ia teia. Pei ina ua toe fonga ina le tangi le tai au le solulu e le ito iai nisi fina ngalo, o wha masino e toa lua lo tau veina le nei mata upu, ai wha tonu ina loa le lo ia le tūtangi, e amata vala au alato mori mau. O mori anga le ave o tupe inisi o tangata palota lo o mori ai le sui whaipule, na manu malo i le whidiwhidi ngā whaasale le anga lua, ai o mori anga fo ia o lo tua iai e le whaipule, le na wha ulu ina atu le tangi. Au whanga solo ai la sue sue ngal whaam sino ngai lea mata upu, ma tu lai mai o le mata upu muri le au wha inga e valu o tangi le wha ulu atu i le whaam sinonga. Ai o lo wha au au peo na wala au ia mori mau, mo le tangi tau palota mai whale ali le lua. O toi tuu mai i luma ngā lua ngal whaam sinonga le whunga ina o tangi nei na wha tūlanga mo le vāia sa fōu, o no nisi o tangi wa toi ave i tua. Manuia le nei aso i ngā lua ngā, so i Nau te whaponga na mano le tonu na wina te muli o tātou tāna e pian whaponga i le so i le tautua mai au tanga waia tipi au tanga waia. Pamo mai ele lofa o tapau le langi mo mori atu lo tau soi fua o tātou wola i le aso a tai au te whaponga sa whaponga o tala mai si o tātou tunu o i Samoa. Sa venga le tala le tau ia wau por kalampa ngā solo lo tu malu vela whamawina o kilani il maurunga lo iai spurma le iwa o lona manu le pō lo tu mau spuma lua lo tu mau folangi mau sabili sau te sifo lo au au po ni smainga au kilani vainga mo tai au las proile mana ia tau le baba ia tu iai a pa mai tu mau fole au au lo spuru le vera pa mo ina mo las proile mo lo manu le pia pe spuma tasi vinga po na tau mai las to nai matanga o per sulu la lo spuru le vera pa mo ina ilas to nai mo lo manu po spuma tolu a pa mai au au po ni smainga wau ki lani la sto nai, wha wau winga leo tau la sa, tato wau tāpo inga le mātanga o whiore solo la, ai pa me tū maule au awa nismaenga au ki lani luas polu. Le vena wha mawina i la sa, marona maru le piape spuma lua, pātā lofa atu si o tātou tunu i Samoa, pai ma ponga tau mori fo i o le radio Samoa, le atoro tātou tunu i atunu e mamau. Ia, pātā lofa atu si o tātou tunu, tai tono lang sia pei tātou i le lofa mlang leo luntai, ia tu ai fu le fionga pan bia ia la uli mani toa ele fionga pan bia ia tato malo ta se le anga leoneli stai me numa la to fu la na fionga
ia wa la malon topi tai tai ina tato malo muri po fa muri tani mau mau le tono ia me so lona va le pa mene spulu mane banu o lo tu mau le e mo le wila pa po tili so tato tono lo su le le bela lo tu mau pe mai so tato tono malona manu le pia pia lo su lima mana tua I lau talo so tato tono e pele o topi ngalo se vai ngai apno pa to mana ele tau e o mai au pani ko a seki ale manga ia he oe a le traffic la ko le sau mai o apno e o mai lunga la lau papa ia pe o le alu si lo fo le ia ai pe mani e o mai mo tam lau o au nga vengo le ia so ia nga le li tau tai o tau sa tau no le mnia o se vai mo na we ka to roto ruam tau po tau na ke mano tu ma na ia sulu la a lo a wa po ni smaenga o le atu no se vengo nai pe plenty king country kispon mogs fe la mo wan tone matango fiele tau o se vengo nai wa up and palmster north nabia maisting tau ranga te pa ia lava ia klai stete mo no tu tu al pito la lo sapan tai to mo kwa manua o mo maru ia pi ia le ia sa ba vali la fiafi wa le o mi la fiafi pe a le tau se venga na tau ia me so venga si o tato no manisi vai no tu try more si pi mano tato no so don mara bidu te wate ai le tu lai fitu I le tau tua fa wa le radio Samoa so lima Eva toru a mo si me lava ponga tato programa le alanga upu lo te pena ina asiava ia la ka pi Samoa E o fanga manu I ululu o la au, awa e fafanga I funga o la au. A o le tangata, e fafanga I upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. A sala le la, ia le lei o na lawama. A sala le la o le vaa, e te tau o na lawama ma le whae tete, ina ia tau le lei le ama, ina ne ilolo pe furi fao le vaa. O upu fau tua I tangata, ia whae tete pe atu I lalo le laol, o lo fola wai le vaa, ne mea ane ua sae, pe lolo yama. O upu e fautua I a inga a whai e sala le la, ia lawama a wae ono furi fao le vaa pe ngoto taluai, ua whatamala. O lona winga a tuu I lalo le lao le folau, e te tau lava, o na tau le vaa ina ne I lolo le ama, na fuli lea, ma tupu ai se whaalewe lawe. O tangata e folau, e te tau o na manino ma malama lei, I whaatonunga, a lea li I vaa, ia po I lātou, e whaatau teia folaunga. A sala le la ia le lei o na tau ama, o lono winga, a tuu le la I lalo. Tau le lei le vaa. Manuia lau whaasausaunga. Ia tato whamalosi whaasanga ia Yesu. Ra tato tupu mani, la tupu mani e tonu ai. Ra tato tupu mani e tonu ai. Tonu ai tato o lana fi o na se I tosi e ioi. Ua whape mai o lana Malunga, lene, o atulina,
mai Yesu, afia mai e tanu mai la, afia ngalo fa, ua matso fia fia ai. Ua matso fia fia ai. Ia fa la ina fa, ona le la lo la ngine, ona ina lo lo la ngine, ona luma. Ia fai maso e. Ia tata fa malosi fa, asanga ya Yesu, asanga ya Yesu, tu mai e tonu a tato. Asanga ya Yesu, le tupu tato, mani e tonu a tato. Famalosi, tato famalosi, asanga ya Yesu, le tato tupu mani, ia tato famalosi, asanga ya Yesu, e tonu ai tato, a tato. Famalosi, fasanga ya Yesu, lo tato tupu mani, ia fasanga ya Yesu, le tupu mani. Famalosi, fasanga ya Yesu, lo tato tupu mani. Tātou whāmarolosi, si whangmari o kāne sia pāpotonga ke Siana Marik Samoa, mare whio anga o whangaitua i Marik Samoa, tātou sanga vi ai pēr e le au noa, māsanga o whio le lofo le li, ua i fo atu le la i lono no whanga tu mau, i a misfo i mani wha moe moe le lofo le li e tō oso le la i le aso atai au, tari tono i tai tunga le maro le atunuu, tā po inga le atoro tātou tunuu i tu asin sina, la pengana venga stop yo lava se o pito titi yo pe lava sa talo lo il malo le tunu nei aso tali tonu le nganga wa o tia me uma il fa maoni o lo tato tua ya mo runga pe lona vi inga le do o ya te ia lo su tasi minuto o te ane tu lai pitu tau tua fa wa le radio Samoa su lima i va todo amo manato o lo manuel malo tato tunu ne pia le stofi ya lava ona tau lang pea o pātu piti o ngā nuenga o le nei poi vai aso, la stol sura oktopa, lua oro tas, lua oro lima, e lona winga o le asa muli muli o le masina lona spuru le aso atai au, muli eno to so i fua mo tātou wola. Ia na amata poi leo le masina spuru tasi o netau sang, lua oro lima le aso nai. Ia ma le asa lona lua, o le asa le whamantunga, o le asa mo mua po le masina, e spuru matasi, e le alofa malanga leo lo tātou tai. Ya pa ta lo pa tuale pa mo rungo ta to no pe la ma puta mai ai au kilan ma tu tu o yo tu no mau ta ngase mo to malawa to lo sa per pengan venga ya to no plane pui ya o tu no mau ya me so sa mo no la pacifica ya pa ta lo pa tu so pa ma no ta to le so ke so ta lo pa lava ma no po lau pa tai le tu wai um ne am ngan venga ya lo na ma tango fie leu tātou i mafuta i lungo pe ngāno rea i le tautua wha o le Radio Samoa su lima i Vatoru a mo. I la tau lungo le ala pe launa wha manatu o le wha ngai na telefoni o le tu o lalo e leo sa pātou nunga. Matu ai te mi uma e ngāno se po esteimi ia mo tātou uma lama tā ua le wha ngalo lau telefoni pe atatangi i oe. Saunga le mui maota malaona me tā ua lea i oe. A tupun wha lame ya pe nga le li fa ya ta un fa to le Radio Samoa fa manatu mo manu ta to no ya mato fo lo nga loe ya mtu la lo pe mo long po li no manu ta to no ta ole lo le mo le pasi mo ni kwa ta ua yo wa le tu di la mai o e masangi ya ke ba ku lo le empalites or ko ki ya se la uli mas fu e kampai e mo le empalites la anam ko am ka ki ya le me nga wa fa ya wala ko makau kia
over man makau kia. Ia. Ken panga ru le palai sa makwa makau kia. Ia le no po le sa tama tau po ai sa le ngale. Ia la ke le ko le se la 5 kilomita le kuna. Ia le no fa na ia mo ta to uma al matana i lungo ala me ta ho le. A mo le li. Tano le li e fia mo man via me uma. Ia ai fa ta mana ta to. Tanga i mam lama i fa ai lo lungo la wala. Nei ase si lunga tu la fono. Tato sta ia esel mana ia. Ya ma lor ngan lu ne so la so sangan lu se uma lor pale. Ma lor ngan lu we uma nia. Ngona lamba fi vi fa tai le tu o we tai me. Kau sa war kam po le iskai. Kau fa lu pesasi ia lo pingano. Ya kau fa sin kama i pelo we po ma o le ai fa tu ai foi. Kau fa le mai se te ma ia o ke le ngia so ma ia ai le ia le ai sila pia wa ngase le la ma mai ai ma no si al pe venga ya na wei umar ni alo fa ma no si ne ya so es el ma na ya ma no ro tau ne ya so ya pat auto la e pat pe po ina wa e ma no faiva so na tali o la ti ngio ta wei tai ma ta wo yuta to ya so nai mo ole na pati la ia ma ave vi ingo le to ne fiaf wa e ma no faiva ki a he fa vai ma ro ka manga e pero ma fa ma kwa fa ku pe o enga ki sau ku mai ku o ke le li o ki a ai ku mai ku o mo la no ma no si a ro po ro me ke a vi e o va penga fa mo na nga le ki ma si ai la to wanga i fa mo nga wenga wa mtani la nga me ba le bu ko ma kana nga wenga ya le fi le roto mo bi le tu ya leo se malosi lo spot ai pa mo sili le mo ai me malosi mo le ola ya lan me ano fa foi for pot nga lue fa ia mo lo na vinga ya mo vinga venga la to wanga ya tu nga venga la to wanga tu mo to malawa ma au le li pui le li to so fo to no nia pa talo va tu le pionga le au pepe pilione ma sion fa tu ya salmasia mo no foano yo ta pa te le ale au pepe ma lo lama le map mai fa mianga lo fa tu mo lo man falo so finia Cristina tan basa ya ma puta mai me pone ma na ia tau o to le fero ko ma ko Samoa la em kwa au kia ma no si o ti munga pa ti e mo la vila ya ma na tua ne la tan si o ta to tu pele o to final fa tai Cristina tan bas ma puta mai lo fitu lo to mau ya lo ma puta mai mana inga lo te atu munele fiafi fa pena po ia sina leo msion to atina ya lo salia ya fa tai ma puta mai ne fiafi ya ma lo la ma lo le tunu ya manu ya la pa sa ne fiafi luas lo minuto bo te le tu lai fitu mai musika po ia so i floi ya wan ma na bonga wenga mori ai o to anga i moto malawa yon tan le ta to lino in nai minute o aso i for malo tato no todo pitu ta si lima i motor no mera tato email on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malunga le YouTube channel ya fa mano pe mania manosa 24 hours a day, Bueno, 7 te days ponía a la week. ba- Radio yo, Samoa streaming mayo ka mayo. live on Saka ko pese amata na tiap. www.radiosamoa.co.nz. Samoa, oi Samoa, sa ufa afofonga oi si malie isio uitulani ua masani le ai misami Sio uwe ele matua mama e malula male salili le tafau
Vengo, cofa. E aí, oi o Simolo. Ah, bomba. Tavi tula mai luas po pa vilute ona tana le tula valu no tana tato laina Samoa tu pele o lama fa natu Pabrio do vaso po le so no am no laina tolu petu tasi lima I vatolu no mera tato mili na o silpia api folinga malunga le YouTube channel pa manoa na mania pe mania mai na manoa tato laina ia so pe pon va vai po intato imeli ia lunga api folinga ma le YouTube channel apa pevo e misi ako ia ta pena po stato pese mngang pa lolo alo sai po ta lo pa mo le no sa no mai ta lo pa alo ya sina kala parul pala makal ko pai Mo le no sa no mai ta lo pa Nam norta to leina tato imeli ia apia polinga malunga le YouTube channel. Nam sua mai e poi o ta pena le tato por clams tato pise man
Kalabatia, pua te pola malainga, ma no lama le mapta mai, se vai stato i meli a misi loa, misi la ve polinga, appena stato pese. Ia ua mai amanangang whanroalo, ben whatau wa au ona, whai mapongpa leo polenga le Radio Samoa, whamnio soi pura maro tātua tunu o te mātina o uso matua whapinsa aru nei whana witi, o tō uman whamnio tō wa soi fua ele soanga leile lii, toi whapopo nisi tau sanga stere soi fua maurai, mana tua peia bea pe tātou e whaia lona pinangalo, manuia tele o tō waso soi fua, happy birthday to you all. Si pong mali se wo ya topi pa spia pe le ai asa me anofa o te tu ai o to o tapa sorry Arasi
ina ile ala Tupuai me atala alela lolangi Ola motu mai itua o ayale matangi Ai mana tua ole alofa e fa asili mea umalava ao oyotina o te tu io autafa Tupuai me atala alela lolangi Ola motu mai itua o ayale matangi Ai mana tua ole alofa e fa asili mea umalava ao oyotina o te tu io autafa Ao oyotina o te tu io autafa Crackerjack has fantastic fireworks in store from Sunday till Wednesday the 5th of November, 8am till 7pm. Celebrate with a bang. Visit crackerjack.co.nz for store locations and to view the range. Crackerjack, your one-stop fireworks shop. R18. O mana o mie o e pose isi alo a inga se fisoso ani tau fi malanga inga mo New Zealand. Imata au pue peo le vaita mai no whanau po ngaluenu. A whaia lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services. E iaila na laisene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, imata upu tau fi malanga inga. E awhia imata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana ele Facebook, ma le upenga te whailangi I Molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Avia maua sosa, Omega Ka, Iana Lowi Moa, Omega Ka, Tabaleta Umofie, Omega Ka, Fili Mailo ile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Diabetes Drive I Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka, Umalole Keisile Omega Ka. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava te fio mai ai I le Shine Dental, ai e inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea Wins Quotes I le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC I le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau I le bao le se fululua I le se fuluwalu tusanga I le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo I whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului I le Shine Dental. A fio mai le 5 Great South Road, Manukau pe bala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Tasilima Ivatolu Amo. Så det sidder. Ja. Altså, hvor er det gængende af dig? Wow, sætki og gængende lag på det vand. Marie Bænger. Bænger møg. Hvad siger du, hvad du er bebæld, når det er jo med? Det er sådan, at du siger, fire popo. Far, du tager bag, og det går du mopo. Bag, der var jo sætki af bolo. Far, du er mig, du er det koko. Far, der var mig, og ude fra i så. Og hvor du siger, kaka solo. Bag, og det ser du mig. Maka, emo, mig, ikke bedst på. Bebællo. Se su agua le pepelo, oh, ma, la pepelo, se su
laua ele ai la pasunga iunga pai e ku fa fia ni sunga pa mangi fila waru ile sunga ai le mapai la balo fai punga wa o fai e ku ai fai ale nga wai ma kalu ai lo fia kenge ma fa lo ma ka le usikai kele oi sikala alo ma se me ai mu pa o se me a ese sunga o si o fia poco fa sa pei ole pero moco ei la ba o se ti apolo fa kuma mai ku ole coco para wa mi o fai so o ba o si o ka solo pei oi ole se lo ma o ma ka e mo mai e che pesto pepelo se sunga ole pepelo o ma o la pepelo se sunga ole pepelo sole famole molle awale popolle pau o se fica alla kenge po ilolle mai lo lima sauka e vai le masinga fa ke ai lo wika
Eva mali pese. Malo le whafonga Samoa. Malo fo ile va ile musika. Radio Samoa #1 New Zealand akoa. Simpson. O te leiloa o le taimilene. Sa e mana o ai e te nofo mai a te au. A o te le I mautu. Na o fa tali tali lava mo se tali. A o le nei ua e ngawi o lo ufatu. Ina ua o mautonu. So o se mea o te alu ai wanda o oi. Whainga tana o alu atu ua oi. E lea ma whai lava, lea ma whai lava. E pele oi a te au. Pele e a o e mutai. O lo unei o la ma lo unei tau ma whai. O te le wha vai vai. O a lava wha o so ngā pele le ai. Lava ma se wha lo e. O e lava mo a So o se mea o te alu e wanda o oi. O oi a lo wha so lo wha a moe moe. E lea ma whai lava, lea ma whai lava. E pele oi a te au. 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 Oi moa, wa moa, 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 oi moa, wa moa. Solo ufa moe moe. So o se mea o te alu ai wanda o oi. E lea ma whai lava, lea ma whai lava. E pele oi a te au. E pele oi a te au. E pele oi a te au. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Tani tole mai le ua tātou lava le tuna e manu le tautua le Radio Samoa. Lima iwa toru a mo. Manato manu le lau tāpo inga Samoa. Po la stofi la stos furu oktopa lua olu lima. Perama maputa mai ai mai paponga mai lo fata waa. Toi pata alofa atu taito pa ia maurungo le tātou tunu au kilani manu tu tua oi o atu nu o e mamau ta alofa lava la tau lungo le ala pata alofa atu o pa ngai na telefoni tau nu umunia i moto panlawa la tau wanga i te au mga duenga ni sipo tu tau pe au mga duenga nei taimi le po ia toi pata alofa atu le tau tua ane Radio Samoa su lima i batolu a mo am niele ni ai mesipo le tāpo inga le atoro tātou tunu to asinsina la fingarong pa ia le tua lama se o pito titi mea malo longa le nei po baba et po nei tato fa silanga patalvatu se uso ya rasta ma le partua ya pi ma no fo alo I West Auckland I Ranui lo fatu so rasta fa tai ma mai le ainga me so po fuanga pe anga tu sa mo po pa un nei tau sanga ya pi le mo ma nga leo le ni po fuanga uma fa tai ma mai tai po mo fa ndianga Patalabatu ya manatu whakaba petalainga lo maputa mai I Jacksonville I Florida I Amerika ya lo fatu mo to o le to waso lulu nei o ngā tonu le vaso to ya le wastofi ma to puao tu pola whaptaitia ni lama maputa mai pena po I ya sina leo masiona tua atina
ia lo salia mahalola ma ta po inga pe po ia do fitu lo to mau Christina tanu wasa mai la to u mala mo ma to mai ile ne fo tai mi tau tu are Radio Samoa so lima e ba tolu a mo a nisi o fasi silanga le o te baba ai atu pe o fasi silanga nge ia lu ka mi io nai ia lu ka mi silanga mo mua o le free wa now lunch wo mainga o au kilani fa maupa le yaso fa pitoa nei ia walaba le fa moe le wa now community lunch mo fuore me ai tau mafa bela o le tipe bela o le fuala au aina lava second hand ia moenga mane tele o isi mea ngā mo lo mota mo fo i le face painting ale whanau, e le aise tupe whanau ai, maangai, ngana roko maraukanga pepa fu elo. Ea, o le aso lua o novema, mantua le aso lua o novema, ma le aso lua su todo o novema. Au atu lata tato anga e Christmas. Apor su lua amatai, uma le apor lua, e deo le aso atua. Apor su lua anga le apor lua, e a finito, no fuanga e paiai East Dale Reserve, Evandale, Kapaka, Ringo, Riversdale Road, maua le leia ia. O le whanse silanga mo i lato uma e tupunga mai ia talata ina nofo maui mai tua. Tuinga mala talata ina i matawhanga, uru tongia le panta o lo alala i Samoa, Amerika Samoa, maso se tafa o ke lope, o le awhaia le tātou tanoanga lona lua, i ina i le Church Unlimited Cafe, tōruanga i le 5 Te Adatu Road, i West Auckland, lua sulu iwa November, lua o lua 5, o le asto nai, sulu le aoli, mātou te bala awatu i le awa ma le whāloalo, e pa ia ma le mamalu ia o lo tau i outou tu langa pa alupe a whia mai mtala mai au o lo le awa i mai o le ane pa atalia i ai fuanga le tātou ainga poto mos pa apsili tala noa le telefonia New Zealand o lua fitu whanua o tasi 5 o le o lua fitu whanua o tasi 5 ia mo le telefonia Australia o wha tolu lua wanu iba lua i fitu o wha toru lua malu iba lua fitu. Sainia talata ina, Valusia talata ina, leala i salanoa Willem Palmer, to inga mala ba lotu talata ina mai fopo ono sa i Palmer marfa loalo. O mai, o le whaima, o le me nere pirka komori. O le a whaia le whaalinga la ei, a le Pasifika, ea o le tatau. Ia, po le pea, po le manu. Te poke o Tara Community Center i la stonai sulimo November. A le vato o sutasi le po. E mwhai ona whai so la eifa Samoa e whaani ai lau pea po lau malu. Morisi whamtalanga whaapso tai mai ia se prenda whale olu tasi wana tolu o tasi. Se prenda whale i le olu tasi iwa ona tolu o tasi. Ya, malangang pa lolo. Ngayon, o le ngalo sa lo minga o le tusi o le so nga, fantasy ma le lo minga o le bao filifili. E mo wai penga o Samoa sifo tutu le manua o nisi o tala tuu o Samoa o ala ngā upo le mtawha ioi al matai. Whainga o whanam lame e pei o whai poiponga maliu. O leo se usinga o ainga. Psele wha ingo paolo si i whaaloalo. Whaalangingo e kale sia ma le telo le ngana whaaloalo. Ea, o fitsputa lani tau o le tātou tusi whaalupenga. Na leo pisa lama le Radio Samoa. Toru ono pā toru hopu o Avenue i Manukau City e Mawai. Morisi whamtalanga tala no e lau whonga fia o le mata o pisa i le oiva. Luono loa silima iwa toru numera. O iwa luono lua ta silima iwa toro numera pe tanga iane le strap radio samoa.co.nz pe sa oka
E o koe do moka, a koe ngau aku. Le koe wala mai po pe waru il ka kiliva. Whamanatu atu le maputanga ia mo au kirikiti le tātou fontanga i le nofuanga masani Ngāti Pāke o tara i la saluru nei, lua sureiva oktopa, lua o lima, pe au pasipingo e arpea. Apoleono, i le afiafi mo le tufaina atu o pepa mo malai. Mo lava, po i le amanoa mo au kirikiti e le i au wai mai, i le fontanga mua, a e fia moa, se malai, mana umia le whaatumu o le pepa restala manangang whaaloalo, ia matongi le restala masani se lau la. Monisi Vamtalanga, el Nelfa Absini Mai, Talanoia Nancy le Oro Tassi Oro Tolu, o Iva Tassi Pa Iva, Talanoia Nancy Oro Tassi Oro Tolu, o Iva Tassi Pa Iva, por sunga ya Petelo. I le olo fetu, tolu wari tolu, ono whanua, o le sunga ya Petelo, olo fetu, tolu wari tolu, ono whanua, whamtaitele lava le sunga ya Sa'u Sola, Sa'u Tawhianga, Taifona le Auckland Pacific Kirikiti Association, male nganga whanualo. Whasisilanga le whianga o sapunao e whananini, o le apataia I maunga o ao, ia male hausanga o ao, male atu polasa, awa e whaingata o pa ia, sausaunga tā Samoa, o oi o le ao mamana, e tū manu ai le lia, e tā liu fo'i le tautai, ia e fo'i awa o lea ua ngata Itali, ia ngata Ifale, waro loma fo'i le taisua, ai fō tupule le tai o tū mua, ai pasina tonu le nei pa silanga, Ialom tam whanau le nei, whio anga o sapunawa I whale a lili. Se I vai atu le su mai o lausunga le toi ina malo whale tua, lausunga I le taitai whono, ai maise o lupe whaanele o tau langa so I fuam whioi o le tala lei, I so se patapai tau langa, ia wale a whio tapa au ma ainga o ta maali fōi mpai launga, tausi ma sa oao ta maitai, le maa losi o lo tātou nuu, ai maise o ni o tātou paolo, mani ngawha, sausau sema e manu ai lo tātou nuu. Ua te tano atu I le amba ma le whaalo anu tele I lo o tau pa ia ma lo o tau mamanu. O le ato e whaia le isi tātou fontanga I la sto na inei la Samoa mua Novemba I le tu la sultasi I le tai au. No whanga I whaia ai o le tu atosi o le o tahu Town Hall Community Center Spuru pa Spuru High Street I o tahu. Whamore mole. Koru whamore mole. Whamore mole ia mana tua mai laula whonga e pei o na tātou tāno ina le tātou whono taluai. Whamore mole o mai sau taitai. Ia oa se tari ngā sua mo le aso ma le nganga whano alo. E ia manatu maulunga o le laulau o le tātou a wai whaatasi I le aso o tau poina. Se o tātou soa lau poina ma se o tātou la po aso a wale wha mo e moe o ngā nuenga. O le whale a onga si o tātou nuu, wa amata pausi aina, a wā alum whanau, lalo bawa si o tātou nuu pele, sa punau ai whanaleli. Monisi Vamtalanga, ea, ele neilo talanoa, ele numera oro tasi, o warfitu, tasi toru lua wha o, oro tasi, o warfitu, tasi toru lua wha o, pole oro lua, lima lua tasi, valu iba toru vanu, o lua lima lua tasi balu iwa tolu walu. Sa inia le nei paa silanga lau a fono lo tātou nu pele paa petai. Mo uma pele ai. Kikia uma. Uma la lea. Seuro maro pao pao. Mo le manu o mātua uma o le masina maia I Southern Park School. O le anta o to ia o pa ia ma manu Samoa o pa ia ua uma o na tofi. Ai pasi sila atu le amba tele ma le whāno alo e tawai o le apai o le tātou whono I le asa tofi torsulu oktopa I le tu lai a po le pā I le afiafi. Whātaunu ina I le a onga tāro sangatu ma le loto maulalo. Mana o mia lo awa I mai. Ai maise lava mātua o le tausanga ono ma le fitu.
mo le tā penanga o le malanga i Samoa i le tausanga fau. Whamria le atua i whi au mga nuenga o le nei aso whaapatai tele sunga i le taitai o le mahasina wa aia ia masunga i whaia onga. O le whaasesilanga le whianga o si umu. Whaatulau Samoa o le au mamana. Whaapea pa ia wao whaarupenga i so se whata i au kila nei. Tulonu lama. Ai whaapitole nei pala au i le pa ia o si o mātou i tū mālo. O paolo fo i mangapa e manuaile nei no. Tani tonu sa o tō maua se mano longa file mo i nei māsina o tōna. Ai o tānu sanga o le apaya o tātou fono i le asa nei. Le aso lua o novema lua o lima i le lawa o tō uu tū la pou. Sulima Emery Avenue i Mangele le tū la afa le wha i le apiapi. Mō le silifia e tau nuu le tātou au lakapi. Fitu mai Samoa i le aso balu o novema. Wha mole o le fitu o le Malisi Maris 7. E whaia lava tū masani i malanga mai Samoa o loa fio mai nisi o to'o. O le tātou i tū malo, wha malosi mai. O so tau pina ngalo, so mātou manatu, tātou te whai ai se me sili. Mana tua, to e tasi lama le kālesia si o tātou nu. Lea e ta oto le tusi tānu sanga mo se sosani. E ui lama ua whai si umi. Ia e manatu pe i ai lo tātou nu. Ai sei mua le me lea ua oso whapo sei mai. Ngā wha moe o le tātou whai loa. Iai, ia, male nganga whaano alo lama sa inia te pai ono te pola lafi o tu uu talai pā tu la po olo fitu luo no iba fitu whaanu ono olo fitu luo no iba fitu whaanu ono whaaptau le tu malo. Te tono nisi nao tātou wha silanga male nganga whaano alo sa mole tunu pele ia te tono ele eas pai vai asa ma se mau wha mau lano lama le o una pe o le ato tōr wha leo ina o Pasisilanga manu ame fale poto tau taisela natu yama ma telepelo to nganga kersiano ma ngano ila to au finga venga le radio Samoa nisi me fia silpia tilen mano tato no tale no la fonga fia mato official o iba luono lot slima iba tolo numera o iba luono lot slima iba tolo numera ya tale no yai ya mai so tato tu sfal venga mo silpia tilen le to fitus furtana nau ele to lima sultana na ua fitu sultana ve el pata vai pai maponga ta mo le pulenga le radio Samoa mo mato tangata pata va mo le atu pa malo mo pa tai le ator ta to no lango mai ta to pa silanga pa amnia le tua tani to le mai su fa mi lute o te ele tu la manu tau tua le radio Samoa su lima e va tolu amo mato lo mria lava la pa songa Samoa ele ne poi vai ngone po o la stofi tol su oktopa lua o lua lima ya to fa ta lo fa tu ai ta tonu lo mnia ma se la to wanga te am ngan venga ya fa mnia le ni si tu tol am ngan venga manuia le po ya tu mo to malawa manuia po ma no longo le nei po i le alofa maleanga le leo lo ta tua. Nei musika su filoi tala le tato leina mori po ina ia le whaanga le maro le tato tunu ea nisi po i me fia tala noa mai ai, ia mana mo po lea manoa, ta po leiva, ia po le taina leiva. Ko mai kai ka sei o ka anu mana ngang pāloro. Ela
lava pea o e ma e wha longo longo se I wha fia fia lo loto tu mai lo lima ta wha talo wha unu fale mai la ia totonu ole rosa e valele e va fia fia ina ia I umanu ia so e feiloa I fo I seisia so lea lofa o lea tua so o se mea te mana o mia e te maua lava ma le fia fia ma ai o le au tau tua o I lato e awatua alala pe loa fio anga ma e whaalongo ina I tama a o mamoli atu e musika malu ia te oe se fe au tuku mai lo lima ta whaatalo wha unu fale mai la ia totonu ole rosa e valele eva fia fia ina ia I manuia so e feiloa I fo I seisia so lea lofa o lea tua awhai a e tukuama o le fuama wha atofa ia tu mau pea lea lofa o lea tua I lo tava o mea ume te popole ai a fio mai malongo mai ua lava tapena musika wha ate ai lo vai vai tuku mai lo lima ta wha atalo wha tulu fale mai la ia totonu ole rosa e valele eva fia fia ina ia I manuia so e feiloa I fo I seisia so lea lofa o lea tua tuku mai lo lima ta wha atalo wha tulu fale mai la ia totonu ole rosa e valele eva fia fia ina ia I manuia so e feiloa I fo I seisia so lea lofa o lea tua so e feiloa I fo I seisia so lea lofa o lea tua Taraflava o David Tua le nei o lo e whaafonga mai pēi le Radio Samoa tasi lima I vatolu a mo Samoa I manuia lau whaafonga ma lau whaasausaunga. Taimi tō le mai o le ua los por minuto wa te ai le tu lai manu I le tautua le Radio Samoa so lima Eva tolu a mo Papatai Christina Halmasa rai manuia mai o tau I me le pone e a patano patpo I le fionga ti akono ya whai maunga ma le Preto ya le ata o le la, whapte tere la wikano whae malo na ua taunu atu le malanga I Utah I Amerika ea patano pati ya te otou malo le malanga manuia pionga te akono whai maunga ma le preto ya le ata o le la manuia foi e o pea foi nau taunu manuia inisio alo pa nau poponga I ngai Amerika ia o lo manuia foi mato tato mato pa le nganga sunga to ina ya maputanga pa le ngā marputu ya la ia tato e kane sia ia inga lotu to itasi o lo mata ngo piele lo pole ni vang nani si ona yo tato tamam tina na whanau e a tōle malo si a lo manuia lava pa malo longa le li lo patu manuia foi po fuanga le toi foi mar whainga malanga whai ma le ato le la maunga ia vi ele li lo mau hatu Utah ia ke le por sa ma maunga inga ana mo tala tanto leina mo waso le oaso ia mo fo ia pa pe o misina so fo mo le no
ame mnai o le whaanga, ia, tātou mano loi. Mano le on sai mai, tau? Ala te po kai ko kaloko mara se po lagi bala tungala a para pengal bakua kaulangi malo la val kiuke mat ka kua kungu. Tai, mai ia, tai mani. Manguia le ro fale ko kinga ya kai bari ambe fo ya o kaba. O mana faisanga i ki tau mapa e sa o lofa mai o lofa. I vo mo ki ka ba fa lo bakua. Ia, ne sila nga, yo e kua lo kofi me tau Ia le nga mo la bala sa wanga kai. Ia, mo ta no tau. Gap kai ko bolo ba bang biya ka balo faanga. O le ko lo faanga fa mu yanga sungat pa penga sa pekalai le ba o esember fa ko ya lofa. Bani ko falo ya kai badi tevi mali pinge mba folau mba Jeremiah. Ha pe sungat pa penga ai ka wala fa mba fa ko ya manta bani ko falo sungat pa penga ya Filippo mba le ku bani ko falo ka so ka de sianga sereka Filippo. Vai sukat fa penga di basef silipa fa ti au balolo li basef silipa a per ba ko fa penga sungal ba ele bakiva mat fa ko ya crash a per sungal fa penga ka si da fa imbidiaba sungal fa penga si pa badika sungal fa penga tingaso mat fa ko a per pa tio fa lu maranika man ko halo a per kai ba di kadifa bale adieka ban ko halo Apeia, pa bo ka lo ngafa mat far ko ya ilen ban falo kai badi ka pumbanga ya bar far ko ya peka sa peka ngwasa basi kai badi de vai apele far ko ya kalo mbabe fa bungala riba bar fanga to bala tai paulo bar far ko na bese bailaka bar far ko ya kwingi kai badi fu pa bar far ko ya pepe logo ari shoka mahana Markinga bakua ya bainga. Ape fui mbongo karsha balolo siu. Ape ai ongo isapeka makai balangi pop. Ape kai badi pika mbarfarkua sengiu ban foalo. Ambese balai kai badi sabuelu ban foalo. Ape songi arofa mbarfarkua ya kaungola. Ape kai badi va fusi mbarfarkua Helen. Ape kai badi singave mbarfarkua Kele. Bale pe basurika Oscaria. Mese la fionga le au mbada farkua Lili. Apele au pepe la fionga le au pepe msala basinga lo faku le au pepe. Na apele kinga bakua ya ferfangi banguia lava ferfangi. Apele feim bapida mbango foalo. Mese le fombaki eseka mbada fangau. Mese David mbada farkua Lila o ya David. Ambese pai awat pada kusien bakoi kada sier kabaya pai obar farkua pe pai awangaika kingaya pai awangaika peso se bakau kule fanga so se lelepa so se areipaka so se lolboanga so se boa ya lo faku it kau makai badi pa kai la makai ko bro abango Alo baptai tau mo lo fanga lo fat mo lua mo dia mano longa nepo. Pa kala ba kai ko fa manguyanga manguya la bale kiu kan ngai po pa umba. Baptai pa soi foia. Alo pa ko fa ko mer falo. Baptai soi foia. Soi foia. Mo lam lo sa lo mai cha lo ba. Mui ka lo pai. Ya nga na ya no ta to le na mo le. Io mo lo fanga ya me se onisio po fanga. Ai foi Patalo batu ia ta hiri tuina ya mai manrewa manola pa tai ta hiri tuina male ainga lo maputa mai manrewa manuia lava po nefiafi ya mespo initial marole tuno ya lo penal maputa mai longa apia polinga anam no tato leina nam no tato leina mo alo faanga o la po se met finga noi mai mana ya so ba ko le peselea peselenga liliu Robin Akari sorry manga yo pesenga wa raku rasta ma pi ria ko mano no ko kala ko skate ya I wanna
Motto of good neighbors, motto. Motto of fear. I'm an only at a boss at I feel my molly my win. Never give up, peel sound like it's in my way of Pokemon. I oh my Samoa, never give up on Asasa. Moo, I wanna yellow full for. Why sing all the lay along and never give up, never give up. Kalapole at never time, never give up, never give up. Ha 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 ha, never give up, never give up. Ha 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 ha, never give up. Gonna general, so gas gonna buy. Yeah, gas ari guapo. Kia de mea. Lue ma ilalo. Lue lima. Lue ma ilalo. Lue lima. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que kuele lue ma esiva. Awa amamile kai ka. Efa ongamai ole musika. Oka todo se le fai meika. I want feel like the lue mai se ole ngai kenye. Se mamile ai. Te ongae e ke faile. Awe ese ngama a oila ukanga. Ole siva papa. Siva po imale maka. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que kuele lue ma esiva. Awa amamile kai ka. Efa ongamai ole musika. Oka todo se le fai meika. Ale ua yei naa. Sole ua ova kele oloka. Ba aele o ke ngau. Ai a kiri ai ua e fa pau. Se fai fa ale le mai foi. O au ngei o ke le koe foi. A o mami foi le ua siva. On ka ko o ke le koe ika. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que kuele lue ma esiva. Awa umamile kai ka. Efa ongamai ole musika. Oka todo se le fai meika. La mami siva mai. Uana o oe la upele. Se kilo mai. Uana o oe o la upeplo. La rosa. Sala le manoni. Una o oe o te wina. Da. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que kuele lue ma esiva. Awa amamile kai ka. Efa ongamai ole musika. Oka todo se le fai meika. Eka ngasiva mava. Lo tolo ia tau tuana. Tau siva fofua. Olo o usiva tu foi o tua. Awala wanei e vave. Faatani mele tata vale. Ole olo fai le poloka. O manere o koe fialu le palola. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que kuele lue ma esiva. Awa amamile kai ka. Efa ongamai ole musika. Oka 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Yoi, ole pai am pa ngai yoi. Ya pai si ma lu ole pia. O ma hai fa ma stino ma no lo an ko ma ngai ya. Ya wa le lusi ia lo chino ma nele. Pa ponga le tunu ele po sa ma no longa ka pe pa lusi lo chino. Ko sa pe o ma ka ni su ole pia. Ya ka pe pa lusi pero rai yoi. Le a ele le a si pa ku lunga lo au lunga o lima. Ia papenga sa van lespiko ia ke mo fi le mo ho ke mo mang vi ia mano longal po le wa los van minuto on tale le tu live ta le va na te lunga le sta tua pa tai le malo le tunu la pa fong mai ia me se la lo to talia ina le tua le radio Samoa su lima i va todo amo
o se whamoemoenga po le tau nuu e nuti mo iai le nganga. Po le ala mara toi ngana o le ala tu nuu ai e langona uma tātou me o le whano noa a wafoi. Soifua e tātou wola e lautua me uma le alofa. Whaatala leina i tātou e o mai taimi nei i le langona ngata kerusiano pe ainga pe le ainga. A e whaapong mai whaalongo i ni whaalawe tupu mai. Po lele e langona le e maputia po i lo pinangalong lo roto wa e whapena lama soifuanga. Tūlanga e o ia soifuanga nei. Mwabe atu se tasi o tamam teine na maranga mai Amerika mai LA manolo lau kourisi mai e manolo mai. E mai e anga i Waikato i le no tutua o ia le mau wape i kulale. Le anga i atuai i Waikato i a po le kula po i mga i mingo ke sifuru. Ia aua leonga tasi lutia mo leo mele. Meo whaana wlawe peia o le ala po i le e tau mawhai ale Radio Samoa e whaamanatu pea. Meo mo le mata ala i lungo ala, ma le whautauta i lungo le ala. E po i le no me tupu ai. E pepa i mai a profesa la wapita mani i a ua. Te le no me tupu mai. E eri taimi over sao. Wa lost the control. Wa kwa le loa pala si me a le me la no le o wala i lo e te le o mauti no a wala. E ila wala e loa sa ke a pio tua a la ke wa ko se lau los por mai le tula. La ko nga milo. Ya la wo mo ka bale. O si kamale maskenge laiti kamo Joshua la Rory Greenway tosu lima tausanga masi ana wo teine lea o Empa Corey Stevenson e tosu fa tausanga yo o echa kusala war kolu lima mar kolfa ta no fa no mai e fi mai moa sai sin pole around Auckland ya manu tutua oi i New Zealand se la tai mo lea leva vado talatu na filen tu por far lambe ele ma mau ama le like por ele carpiro ina Waikato i Piriri o na tonu ale nga lost our control la ta bani ia o leva mane tala o ka bale on coming cars longo bingo o ta bale por ele la sau le same side por ele o ka bale si so le e maka o kia mera le pa koi foi e manga ia tanga i le lei lumo le wala wa e matua e ngalo e to e matua e ko ke pa ku o marka male ai sau di piko de ke ba ku wa tupu ya le po e tupu a ko ki a masinga o male mai para blambe le la o mari luai o ma si tamale maste stamo Joshua la Rory Greenway tolsu limita sang ya ma si ana wo teine le o Empa Corey Stevenson tolsu fa tau sanga e o mai i America LA America lana yel pa mo te le se meo o mafo fo yai ni la por kalame o umana fata oto pe to fo ya tu la wel pa mo fo ya tu ese si me se skip wa nga yel la pa mo lengo mai o la tai mo ya to nei fio o mai ya la i lo po ia tu la ngolo yai ia nei wa America se atu no te le mo la to ai pe ona ya tu no ia fia si pe la to pa ngane o fai langi tu ngasi ai se le lo por fat o ai le fa tama la pe me o le fa so enga o le maliu le lo stai ai e tanga ta le wa ko lua ga ka ia la racing le fan po le ia la o tu ilunga male numero le kante ye ano lo fa ia ka o ngai o Joshua mala Rory ele ngo o stama a Empa le ngo o stene tolu su linga ma tolu su fato sanga pe ke ka o ngai o sau se profea se me ke ka o mai le accounting ia a lima ka lam ka ke le nga ko por fata la tala skop ke le io a wai po ye le po kom pa ya ka sai le ko pe mo lo i a ka o ala pio sai le se ka po le pe ko nga lo ko ka ko lu o se nga li le tam pa ya la wala mai se ka po le sa i tu pe mo le la malanga to fa fo ye o la tino mali em tu lang fa pena le foi va tu le si fa te le la va sul toru ta mali ni bole o le passi wa loss po le a ka le passi le ska ma ka la ki a ia le va ko nga i wa ka
to sfuru tolu le mani liu mai ai pe ko sulu e oi e makau kia o man makau kia mai se anu tu oi e mo o lost sport ko to le al pasi la ko sao la pasi e fa to le po le alo pe make professor fast food ko sanga pe ro ka vale le so ka per me e ma tua le lo e te me ko po ta vale lo pa pe na a e tango te ave ina ta vale le aso moneso i me le pe ai fo i masi o a inga ia te o mata alam fai te lungo le ala ai me se le ole nga i la lo i no tu ai e ai se le isi o masani ai po le apo le masani e wala e kai me nga no pi onga sa onga pi onga e kai me nga no ala ka o ko alo vai me la to e ke i hawa ka o se pi onga ku ke wa sa o la ko ala o me ka vale me nga e ta u ale fai te i mai la fa tu nga ina po le les po i mai la fa tu nga o le les ama se lau po pizza pulu oram kwa manga ya control ai dia lo sanga i la lo no tu ai o kele ai me se lava ko risi e mai oram e le tai mesi le mai yaso o le masina o ko risi e man liwa tu nei ni sila il melo fa na la meta bani le lopo tu la polo por patamala e to na pena fa me se le nga o le si a kama si te longo mai na yo la tau matua ia mau o te le mafana a me se le nga o le ni nei a inga matua fa fonga mau mai Amerika ia wa mani watu la o no mai mar fa mo to foi ni se o la por kalame o lo pa pe na o mon fa ta oto ile to foi atu ia me se la por kalame o fai po en fo mo ni sila ia ile to te liula pe ngamlang ile ta o mai pola se o mi e ta milo ine ya le wo uma la so fo uma pata se la so fo pa na ya pe onai tu langa nai lu ta bina ta to pe la mo pa mana tu ni stai me pe pa pe wa ya pa ta la ponga ta un pa yat ya mo ta to uma mata la lunga la wala o mata la ta to e se la mana ya e se la mana o mata la ta to lunga la wala en to mata ngo pe nga e lo le alu pa ta mala lunga la mai nei musika leo tato tau mawai lea a nei matalari tato laina pe apa pea o lele fia ave nei la anga mnesi o tulanga fia ta no mai ai ta po ia tato to Samoa ia mnesi o man Samoa au to mai tai au ali ya a lofa le ima pui la so fu mo ma no si alum pa nau tamam tene to vino tau e tai meta roi le pa mo o ai lava ma no mai o tonga ia ngai uso tonga lenga ko apa ya inga ya kako le la ka ro me kiwi ya su ai le pa yo ta longa le ya ka ko ngua ko e ko i ka ko man kiwi e ko ka i la ko sa lenga sa ko ka longa le pa ta mala ta to ta si sa voi ya le na ngo wa lo ya i ma malingi o ro i maka Tina male ona a ota mai le piano salta ma fai e fa angalo le mafutanga mafana ile tele oaso lori mata uale matu tua tu pea ia ye
sololo umafau isetete epe ua langatatau loi matau ale uma tatalo lele oa ile tama au mai setali au ane i matanga Ita ea pe o se lupo po se mamoe Waia tu neile mama Langona lo ufa ata uvaa Le aise leo o te mawhaiana o loi mata Au ia susu e lo ufimata Masongi atu iluma o tangata Sa o talo sia ia le o se songi pa alata
le pa ato tolo pa atapa eli o le puela tia o le tangata o le lua po i e la fie le fe maona me tau te fe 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 Fiole tala lelei Salta o ai Olena foa fiole tala lelei Salta o ai Alleluia Olena foa fiole tala lelei Salta o ai Salta o ai Ele alo ai se tangata whaia Ona
kau bangali. Limai pinge, limai pea, limai kama, limai pea, limai oi, limai whakea, I fofole sa ule e vai nangari aleli aleli e ala asimea. Limai uncle, limai auntie, limai mama, limai papa, limai oi, limai whakea, I fofole sa ule e vai nangari aleli aleli e ala asimea.
na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Tabi tu le mai leo wa tolu pula minutu wa te ai le tu la. Heipa family mai lau pa saunga Samoa le foi po. Tai tonu family ina lau fa fonga e mai se o tato po klame la ba mari tai au. Se ia pa ia mai fo le nei tu la le po. Ia ele ia spai bai asa ma se ma o mau Samoa tu pele ma puatu yo au. Pa mangalo ela pengal venga so po tu le ngana pa mo lalo la pengal venga a mangalo ma to fa to va ai mo pe ta to le lo tonga stasi o le no fo pe al fani o le pinangalo le lo ta to tua pa petai tele le nga lei lo to te lia ino lo ma to fa to va ma to mala to lo sa por pengal venga ya to nei ma to no ma familia le tua Samoa. Manuia tātou po launga. Toi masina, toi asa po nei masina, ma nei tau sanga. Ia mua au muri au lo tātou tua. Ele tātou po launga e manuia ai. Familia le whengaru wanga tutofi. Wa no manua wa Samoa mo atai au. Le a tōru tātou atuno u. Ia maise lawa tua asin sila. Pāptai tēle lama. Familia le lia o nai alo mā tātou whanau. Nia mano longa le nei po. O tia i tātou i au lofa le li. Le aplau tele o lona lofa tu noa. Tō whamo e fi le mō i lona anga le nei. Matulu tō soi forma tō wola le aso a taia. Tō e mō so ta inga le tau tua wha wau le Radio Samoa. Su lima i watoru amo. A lofa te le atu. Taito taloto le au au nā soifua. Ma ia manuia.